Haut mam Jacques Vandivinit vu PWC mam ganz aktuellen Thema Drëtt industriell Revolutioun. Wat kënnt dann elo do op eis duer? Zesumme mam amerikanesche Soziolog an Ekonomist Jeremy Rifkin probéiert Lëtzebuerg nei Weeër ze fannen, fir den historesche staarke Wuesstum vun eiser Ekonomie och an Zukunft ze sécheren. D'Essenz vum Rifkin senger drëtter industrieller Revolutioun ass d'Digitaliséierung vun der Welt an der Wirtschaft an de Glawen, dat eis Ressourcen net onendlech sinn. Duerch d'Konvergenz vun den neien Technologien, enger emissiounsaarmer Mobilitéit an den erneierbaren Energië presentéiere sech eng Rei Opportunitéite fir eng méi nohalteg Gesellschaft ze schafen. A wéi deen neie Modell fir Lëtzebuerg kinnt ausgesinn, domadder huet de Rifkin sech déi lescht 10 Méint an enger Etüd befaasst. Dat zesumme mat enger grousser Zuel vun Acteuren aus ville Secteure vun der Lëtzebuerger Wirtschaft, dem Staat an der Zivilgesellschaft. Dës Aarbechtsgruppen waren op fir jiddereen, fir de lokalen Touch vun Ufank un an d'Etüd z'integréieren an der Lëtzebuerger Realitéit gerecht ze ginn. E Méindeg si jo d'Resultater vun der Etüd presentéiert ginn. Wat sinn dann elo déi wichtegst Conclusiounen? Déi drëtt industriell Revolutioun ass am Gaang. A Lëtzebuerg huet elo eng Strategie, wéi ee vun dëser Entwécklung profitéiere kann. D'Etüd ass awer just den Ufank, et soll weider consultéiert an och éischt Mesuren ëmgesat ginn. Eng ganz Rei där Mesurë goufe virgestallt, zum Beispill d'Aféiere vun engem intelligenten Energieréseau, an deem méi effizient gedeelt gëtt a wou de Bierger fir manner Consommatioun e Retour kritt. Anert Beispill ass eng méi nohalteg an transparent Liewensmëttelproduktioun. Dofir mussen eng Rei Changementer op verschiddenen Niveaue geschéien, net zulescht och vun eise Gewunnechten. Een Zil huet d'Rifkin-Etüd op jidde Fall schonn erreecht, an zwar datt eng grouss Zuel vun Acteuren sech zesummegesat hu fir gemeinsam konkret Solutiounen auszeschaffen. Dës Initiative mussen elo och dem Bierger méi no bruecht an erkläert ginn, fir de Changement souzesoe vun ënnen erop ze erreechen, well just esou wäerten déi gutt Ideeë vun dëser Etüd och wierklech realisabel sinn.